Ini hingga aniselani bini je training soli tongani paikha yes sagari papa kis ang powerful no ang ni Hello dolog hai lamsugo ani YouTube channel hingke dolog tinini video hingke tinini topic video hingke sini khoroksa bukhojak naithokti belai happy ingjaka belai tong thok jak suka bini sela sakri mangkha hnunya belai tong thok jak suka hingke tong thok jagai bo video khaika hingke bo belai ke happy ingkha 4 mas training khaimani ani sela tini se success ingsiwo sini tini se dream ingsiwo hingke sung tabo kwbangma rang aji mansinai ani sela hnunya bo saka o bukhojak naithokti belai ke tong thok jak suka bini sela no manai bo belai ke happy ingsuka hingke tabo ke sung kaham ke sung rang rok aji mansinai kwbang ko buni se rang kwbang ko rang aji mansinai ani sela tabo sakri mangkha tabo tini se sung asuk 4 mas kosto ke o jaga tong thaimani o baire o Karnataka o Bangalore o sung asuk 4 mas kosto ke oro tong thaimani tini se sini success ingsiwo hnunya saka o bukhojak naithokti tabo rang kwbangma aji mansinai ani sela hnunya saka norong bini khuktunya norong khnai manai bayapsong tongthok jagai bo samani hingke video nani sekang jara subscribe khaije ko hingke tabono subscribe khai nadi hingke like comment tai share khai thani kwbang ko o video no share khai ne dudi bayapsong hingke phaji bisi ler oi video nailai o bukhojak naithokti tamni bagai bo ase tongthok jakha o bini sela training course paimani tamo abo ang busimaya ko bayapsong training abo painai ase tongthok jakha o bukhojak naithokti hingke bayapsong norang kisa comment khainai kisa sari o bukhojak tamni bagai ase bo tongthok jakha bini sela sakiri mangkha hnunya ase training paikha hnunya ase tongthok jakha kisa comment khainai sari bayapsong hingke phaji bisi ler oi video nailai tabo finally tini hingga aniselani bini je training soli tongani paikha yes sagari papa kisati ani interview regari 4 mas complete huye 4 mas ge botini tam give man phunuga na donor rong kisati ya ge ko cake rong ma rekha ge cake rok an bagi rohoro bang noron satmen song hingga kaisa direct mangkha kangke kaisa iko antang kuluk paidru bodol amke angsing sinai hingga bini ko or khaimani dabo to makani khaimane bumung reddish blue true blue kaga bini or ni certificate or mokke gramani ang oro ora dari we bin bagai ho girlfriend bagai sare de ne ok muri so belanya happy tam sana baba kisna bor sakri mane direct sakri bo offer mangkha sahaipan bo wansugui bini exam pai wansugui sanai hini mane kok rekha chef ni ang tini bela khushi tangkangka ang kubino mane oro je tong phai mane sung busu kosto kai tong kha mane sanani kosto rang pucha kosto kai tong kha bong nogoni ma baba sumbo kosto kai no bono salo kha sa bono buskango je khaipono rang kubang ajiui bobo ano ba happy khaina na yo sa bin nogoni jotono family borang na happy khaina na ya asuk no kai to sung na asibari tong thong asuk no haipano kini horto special sini bagai surima tongai sa bono sa tada sini vlog nai tong nai rong phone number tu jogli ha sabani memmi hingke bayapsong phaji te kaisa video nailai nyai sini khoroksa pakhung naiyok norong waisa thanai video norong nugunyai khana naiyok ni hingke o naiyok comment hanja khaijagai belai ke joli jak suka jara comment hanja khaine no hingke o comment reply kha jara bono comment hanja khaine no ang norong ni nok theke mai ang chaya ani nong ni ang mai chao norong tangai ano hake comment ano comment hanja khai hene saka o naiyok belai ke tungphala
falajak suka norongno ang rangni power phunuknai hinai saka o naiyok ani yago rang busuk tong kwbangma rang tongo norongno ang phunuknai hinai saka jara comment hanja khainai rokno o naiyok belai ke joli jak suka angke norong o naiyok ni khuknya norong khnai nai naiyok joli jaganai kotu mani jara comment hanja khai rokno ang tangai norong bai comment hanja khaijagoi tongnai ang norong ni nok theke ang maisaya hinai saka on naiyok ke belai ke tung falajak suka naiyok waisa norong thangai video norong nugui makana o naiyok ni video gan dok alang palang ke bo gan dok rusap mani bo tai ajaga saka ani se phan gana ke bo grai ang pa sojon borok saisungno ang buing nanu hinai samani tongo bayosong norong khanai mang khana o naiyok ni kok bo waisa samani jara a video naiyok ke norong thangai naji ke bayosong phaji bisi ler ya boi video nailai nai o naiyok tamni bagai bo asal joli jaka comment hanja khaijang mani tui phaji nailai nai tabo ni nong ni mai sai tong wang na ni nong ni mai sai tong ha nang ka mong ka hamya bong ka comment hamya ri tong ha mono bot anu kuno hamya bo hiya ham bo hiya kun bo saya je pono jana hamya sana jana hamya klainai bawai wala di of course no tabu gano je comment hamya klai tongnai ana hamya han tongnai bonna angek sonana nên nông là mày xây trồng hàng nông mày có bao cái có rất tông này có mình hàm nhà có rất tông này bao cô là nó thằng này cái biti sắp rồi chứ mi họ giống như khai tông khoang hàng nó powerful nó hàng này hingke bayap song nugui mangkhana video sini bukujak naithokti bo happy asuke tongthok jak mani asuke tongthok jaganai happy mani naithokti bini jela tabo rang kwbangma ajinai hinai hingke tai bini jela training paikha hinai belai ke tongthok jak suka bo tini hingke belai ke bo tongthok jaganai bo bini jela no asuke hamjak suka bo hingke bayap song norong nugunai mangkhana o bukujak asuke tongthok jaganai bo samani norong khanai mang khana bini tenyo hingke bayap song norong kisa comment khainai sadi o bukujak tamni bagai bo asuk tongthok jaka norong kisa comment khai sadi ang to kono buji malia bo tamni bagai tongthok jaka bini sala sakir da man maya na hingke bayap song norong kisa comment khainai sadi o bukujak tamni bagai bo asuk tongthok jaka hingke bayap song te kaisa hingke sini takhok naiyok bo belai ke joli jak mani comment hanya khanai ni rokno bo comment di ple ai mani norong khanai mang khana o naiyok bo comment di ple mani hingke norong kisa comment khanai sadi hingke o naiyok saka ang tabu rang ni power phununai hingke bayap song norong kisa comment khanai sadi o naiyok kok samani comment di ple mani norong kisa comment khanai sadi bayap song hingke bayap song tini ni bagai asungno ungsunai video next video te sa malai pinai hingke jara subscribe khaije hingke subscribe khaina di tabuno hingke like comment tai share khai phandi kwbangko o video no share khai di bayap song hingke bayap song tini ni bagai asungno ungsunai next video sa malai pinai mohai interesting video norong te usa nai man pinai hingke bayap song tini ni bagai asungno ungsunai next video te sa malai pinai tara